Гьаб тӀабигӀат букӀинабичӀони, доб нилъер как букӀине кколеб эффект кьуралъун, Аллагьас аскӀор рикӀкӀунелъун, хӀисабалъе малъулелъун, нилъее батулелъун букӀине гьечӀо. Доб какалъ кьезе ккола щиб тӀабигӀат? Цинги фахӀшаалдасан гьукъи, мункаралдасан гьукъи, чи кӀудиял мунагьазда виччаларелъун, цебе чӀаралъун букӀине ккола балеб как нилъее. Гьеб эффект, гьеб пайда гьелъ кьечӀони, нилъ как балалъун рукӀине гьечӀо дора хӀисаб гьабулеб къоялъ. Нилъеца кьолеб садакъа, закагӀат, сахӀ, гьеб букӀине ккола нилъер рекӀелъа, цинги къарумлъи, бахиллъи, цинги жуго жиндирго гӀей абураб гьеб сипат рекӀелъа бахъулелъун, цинги напсги бацӀцӀад гьабулелъун, ракӀги лъикӀ гьабулелъун, жиндирго гӀадинаб мал, боцӀи цогиязеги бащад букӀине бокьулелъун гьавизе ккола гьеб закат, сахӀалъ. ГьавичӀонани, нилъ гьеб кьуралъун рукӀине гьечӀо. Гьединго нилъеца гьабулелъун бугеб хӀеж нилъ рукӀине ккола гӀадамазул зарал баччизе кӀолелъун, нилъедасан чияе зарал гьечӀелъун, гьадаб хӀеж бухьун хадув виччизегӀан гьадал къояз, цинги жинца рокьукъаб, цинги мунагь бугеб рагӀи абуларелъун, гӀадамазе зарал гьечӀелъун, хер хвезабуларев, гъветӀ бекуларев, хӀутӀ-хъумур чӀваларев, гӀадамасда кӀал гьикъуларев, чорокаб рагӀи къватӀе унарев, яхӀ-намусалда, адабалда, сабуралда, рехӀалда чӀезе кӀолев чилъун вукӀине ккола нилъ дора рукӀинчӀони, хӀеж нилъер гьабуралъун букӀине гьечӀо. Гьеле гьел гӀамалаздалъун нилъ рукӀине ккола сахал, лъикӀал тӀабигӀатал рекӀелъ данделъаралъун рукӀине ккола. Гьезда гьоркьоб бищун асланаб жо буго цинги чиясул аманат. Аманат абулелъун буго жо ккола божи. БожутӀа рекӀ бегьуларо. Жакъа буго заман хиянат, рекӀ хӀалихьалъиялда буццараб, куцараб. Аманат жани гьечӀонани гьев чиясул я рокъо хъизангун, я лъималгун, я цинги мадугьалихъ, я гьобол-гьудулгун, я общество, средаялда гьоркьоб гьесул кепкил пайда гьечӀо. Гьев вуго цинги списать гьавурав, яра гьунарев чи. Мисалалъе, нилъер букӀине ккола, нилъеца тӀамулеб гӀумру диналда тӀамизе ккани, нилъ нахърилълъине динияв цевехъан, абулев, малъулев, рикӀкӀунев, сахал тӀабигӀатал данделъарав камилав чи къваригӀун нахъвилълъине. Эбел-инсулъ дагьаб букӀуна, будун-дибирасулъ дагьаб цӀикӀкӀун букӀуна, гӀалимчиясул жеги дагьаб цӀикӀкӀун букӀуна, гъодинаб киналго цо качествоби данделъарав, живго жиндаго тӀад хӀалтӀараб, тӀасаги вацӀцӀалъун, жанисаги вацӀцӀалъун, сверухъаги вацӀцӀалъун, жиндир рацӀцӀалъиялъ, жиндир канлъиялъ, сверухълъи нуралъул цӀолелъун вугев чи цеве къваригӀуна. ТӀохьодасаги босула гӀилму, эбел-инсудасаги босула, будун-дибирасухъаги босула, гӀалимзабазухъаги босула, гъов киналдего тӀаде тӀокӀлъи къваригӀуна. Мисалалъе, месед, гӀарац, гъоб букӀана песоккун жуван букӀуна гъоб. Гъоб цинги цӀадабги бан, биун, тӀун, цинги хадуб кепалдаса биччан гурого пайда босулелъун лъугьунаро, яра унелъун лъугьунаро. Месед меседлъун букӀаниги, гъолъул къадру-къимат гъодин букӀаниги, цинги херхараб мехалъ, хураб мехалъ, гьанже кьола гъолъ берцинлъи. Дов Абу ХӀанифа имамас абураб, имам ШафигӀица абураб, гъол цоги-цоги мазгьабал имамзабаз абураб, нижер пуланалъун бугеб гьаб фикъи гӀилмуги гӀоларищ, цинги имамлъиги гӀоларищ, гьалъ нижги хвасар гьарула абураб пикруялъ тӀаде нижер тӀарикъатги къваригӀана. Цинги тӀарикъатал устарги кквезе къваригӀана, кквечӀо ниж гьалаклъизе рукӀана абураб жо, ва гьеб устар унтун рукӀинчӀо ниж жужахӀалде ине рукӀана абураб жо гуро гъоб. Ва нижер гьаб гӀелмуялде, гьаб имамлъиялде, гьаб ижтигьад даражаялде тӀадеги, нижеца босизе тӀадеги пайда батана гьазухъ. ТӀокӀлъи батана гьазухъ, раъсулмал батана гьазухъ. А нижехъ гьаб фикъи гӀелмуялъул нижехъ цинги доб песок месед букӀананиги, биун тӀуралъун бугеб, манеталъун бугеб месед гьазухъ букӀун бугил абураб жо ккола гъоб. Гьединаб къагӀидалда нилъеца цевехунасул нух тӀохьодаса босулеб гӀадин, тӀехь гьабурасдасан цӀикӀкӀун босула. ТӀохьодаса босулеб пайда цо букӀуна, тӀехь гьабурасдаса босулеб пайда кӀиго букӀуна бищун дагьаб. 100 букӀунев 1000 букӀуна тӀаде. Щайгурелъул дин буго рухӀанияб жо. Инсанасул рухӀалда жаниб букӀана рухӀаният. Гьелъие гӀоло, мисалалъе, Бичасул авараг, жинца жин гӀумруги тӀамун цевеса араб мехалъ, хадур рачӀарал Абу Бакар асхӀабасги, ГӀумар асхӀабасги, цинги ГӀусман асхӀабасги, ГӀали асхӀабасги, жодохъе халафат щвараб мехалъ, жодорго цӀиял нухал рагьичӀо доз. Аварагасул нухалда хадуб продолжение гьабуна доз. Аварагас абун букӀараб, аварагас малъун букӀараб, аварагас къотӀи гьабун букӀараб, гьагъасул хутӀараб хутӀел бацӀцӀана гъоз тӀоцебе гъосда тӀад. ТӀокӀлъи гурого тӀаде бахъичӀо. Мисалалъе, Бичасул аварагас Усамат бину Зайдил Усамат витӀун вукӀана, 17 сон баралъун вугев чи гъазаваталъе бодул бетӀерлъун. Аварагги накъвалъун нахъвуссина ккана дов мурад тӀубачӀого. Нахъисал къоязго Бичасул аварагги вукъун хадув Абу-Бакр асхӀабас, гьагъав аварагас вищун вукӀарав 11 сон гуро бачӀев гӀолохъанчиги гъодинго бетӀерлъун тун, гъосул бодулъ рукӀаращинал чагӀиги цадахъ гӀахьаллъун, гъодинго витӀана аварагас гьабураб жо гьабухъин хисичӀого. ГӀумар асхӀабасги цогиязги гъоса гӀайиб гьабуна, ле, гьудул, аварагги цевеса ана, жакъа нилъеде абищги ккана, дов мехалъ дов Усамат бегьаниги бодул бетӀерлъун, жакъа цо сахав чи, машгьурав чи, рикӀкӀунев абулев хӀалбихьулев чи лъе бетӀерлъудали абуниги ГӀумар асхӀабас. Абу-Бакр асхӀабас къуркьичӀо, Бичасул аварагас абураб, Бичасул аварагас гьабураб, гьес малъараб, гьес цинги битӀараб жо битӀухъин хисичӀого, кьуричӀого гьедин бачине кколин чӀана гъоб. Гьелъул баракатги лъуна. Гьединго дов Жабир асхӀабасда аварагас абун букӀана, пакъирав чиги вукӀун Жабир, я Жабир дила, жинде доб, цинги пуланалъун бугеб, гьанжакъа Эмиратал абула дозаха, Бахрейниялдасан. Добасан бачӀине бугила жинде гӀемералъун бугеб, цинги бечелъи. Жакъа дуе кье жо гьечӀо бугила жиндихъ, доб бачӀараб жинца дуе каза ва каза ва каза, гьадигӀана, гьадигӀана, гьадигӀан лъабцӀул абун дица дуе жо кьезе бугилаха, Жабир. Бичасул аварагги хвана доб мал бачӀинелде, Абу-Бакр асхӀабасухъе ккана халафат. Гьагъаб жо рагӀун лъан вукӀарав, щибго жо лъан вукӀичӀо Абу-Бакр асхӀабас. Гъос абуна, ле дила, мал бачӀарабго абуна, ле дила, жамагӀат, асхӀабзаби аварагасул. Бичасул аварагас гьаб малалдаса жинде кьезе къотӀи гьабун букӀарал чагӀи рачӀайила тӀоцере-цере. Цинги вачӀана Жабир, Бичасул аварагас кин абун букӀарал гьикъана гъос. Абухъин абила жинда. Цинги Жабирица абуна, Бичасул аварагас жинда абун букӀана Бахрайни, гьаниса гьаб бачӀанани мал, дица дуе каза ва каза ва каза лъабцӀул абун гьадигӀан мал кьезе бугил абун. Дуцаго босил абуна Жабирида Абу-Бакр асхӀабас. Гъос цинги доб месед хъат цӀун босана. Цинги гъовги босун ине вукӀана гъо, гъос абуна тӀадвуссайин мун. Аварагас дуда абун буго каза ва каза ва каза лъабцӀул. Дуца гьеб хъат лъабцӀул босила гьаниса, гьедин босе кколеб. Гьеб лъабцӀул хъат босизабуна аварагасул рагӀи рагӀилъун, хӀарп хӀарплъун, гъосул букӀараб ният ниятлъун тӀубан бащад битӀун тӀубазе букӀине. Гьединго Бичасул авараг, гъо, Абу-Бакр асхӀаб цадахъ доба Маккаялдаса лъутизе гьижра гьабун унеб мехалъ, гъо кквезе хадур ритӀарал чагӀазул дов Суракъат вачӀана хадув чотӀаги рекӀун, дов цинги Маккаялъулаз 100 варани кьолеб букӀун гъолде хьулалда авараг кквезе. Доба кӀалда аварагас гъосда абуна мун, цинги ниж ратичӀиланги абун нахъуса, вуссинавун вукӀана гъосул хӀинкъизеги гьавун. Нахъусанани мун, дица дихъе щвараб мехалъ доб, цинги Кисрал курхен кӀиликӀ дов, цинги кӀудияв ханасул Кисрал, гӀажамиязул ханасул бищун кӀудиясул цинги гьумер кӀалалдаги рукьа балеб Кисрал кӀилкӀал досул цинги курхенал дица дуда разе ругин, гьеб къоди-къиялда нахъусел мун, вуссун вукӀана гъов. Гьелдаса хадув аварагги цевеса ана, доб жеги Кисрал кӀилкӀал нилъехъа щвечӀо, курхаби. Гьанже хадув Абу-Бакр асхӀаб вачӀана, гьебмехалги щвечӀо. ВачӀана ГӀумар, бан букӀана 16 сон. Гьебмехалъ Суракъатицин ракӀалда букӀинчӀо гьеб. КӀочон букӀана кусогиязда. Гъов жо рагӀарав ГӀумар асхӀабас дов Кисрал добакӀи бахъун, курхин жинхъа щваравго, довги босун Мадинаялде вачӀараб мажгитала, аварагас мажгитала жаниб ахӀана. Бичасул аварагас гьаб Кисрал курхаби кьезе къотӀи гьабун вукӀарав Суракъат вачӀел цеве. Гьагъадин цевеги ахӀун халкъалда цебесан, гьале Бичасул аварагас дуе гьабун букӀараб къотӀи тӀубалев чи вугил жу, майил абун гъосда тӀад бана. Цинги исламги босун лъикӀ хиралъун вукӀарав гъов, дов мехалъ букӀараб къотӀи-къайги ракӀалде щун, авараг чӀвазе абун къотӀи вахъун вукӀараб жо ракӀалде щун, гӀодана гьав халкъалда цеве, халкъги гӀодана гьеб къоялъ. Гьагъадин тӀубана Абу-Бакр асхӀабасги гъосул, аварагасул рагӀаби, гъосул къотӀи-къай, ГӀумар асхӀабасги тӀубана, хадув ГӀусманица тӀубана, хадув ГӀалица тӀубана, гьединаб букӀана гъоб. Жакъа нилъ ругел заманги гъоб заманалъул продолжениелъила гьаб, нилъ нахърилълъарав цевехъанасда хадув вачӀарав хадусесул. Нилъеца цевесесда продолжение гьабизе ккола, хадусесе пачинасаги гьаризе ккола. Гьеб малъала гьезул иналда гьедин инчӀунани щулаго, къвакӀун, рагӀи-рагӀигун, хӀарп-хӀарпгун, цинги букӀине кколеб хӀал рилълъинчӀо нилъ рукӀуна дора шапун, гьанир шапун. Цоцаде шапула, данде щоларо абун рукӀун нилъ. Бегьуларо. Сплотиться гьаризе кканани, цолъизе кканани, вацлъи лъугьине кканани, щулалъизе кканани, гьагъа цо бакӀалда, цо точкаялда тӀаде цун, цо точкаялда тӀаде ракӀарун, цинги щулалъизабизе ккола. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Халалъана тӀасалъугьа.